Herðu, þetta er náttúrulega spennandi mál og svona sveifla í heiminum þetta. Hvenær fórst þú að hugsa um hugvíkandi efni, sveppi og sýru og hvað þetta heitir alveg? Já, sko, hvenær fór ég að hugsa um það? Það er náttúrulega mjög langt síðan ég fór að hugsa um það. Já. Ég fór að hugsa um ayahuasca fyrst. Já. Það bara verið svona 2000 og, ég veit ekki, nýju, Já. eitthvað svolítið, 8-9. Þegar það var að koma hingað heim eða Já, kynntist út í heim eða? þegar það var að koma hingað heim. Já. Og þá fór ég fyrst að hugsa um það. En Og á hverju, af hverju þú að leita að ykkur svona lausnum? mér varst það bara merkilegt og spennandi. Og það sem maður svona heyrði fólk segja, hljómaði virkilega spennandi. Og hérna, já. En alveg eska fyrir þá sem ekki vita, hvað er það? Ayahuasca er drykkur úr Amazonskóginum, svona ef ég tala bara svona einfalt og þá er þetta drykkur úr Amazonskóginum sem er blandaður úr tveim mismunandi jurtum. Annað er lauf og hitt er í rauninni svona vafnings, hérna, róta, hérna, börkur. Og það er soðið saman og þegar þessar tvær mismunandi plöntur eru soðnar saman, þá verður þessi drykkur ayahuasca sem er með mikið af DMT í. Og hérna, og DMT-ið hjálpar okkur eða leifir okkur að upplifa þessar upplifanir sem að Hvað er DMT? Er það til í ykkur öðru formi sem við getum kannast við? DMT er í öllu, það er mikið DMT í appelsinu til dæmis og hérna það er sagt þessi DMT í okkur og hérna í eiginlega bara öllu lifandi en DMT er líka ólöglegt, svolítið merkilegt en þegar við borðum appelsinur þá eru magasýrur sem að brjóta niður DMT-ið þannig við finnum ekki áhrifin en eins og ayahuasca þá er í laufinu efni sem að blokkar að magasýrurnar brjóti niður og hérna Og það færðu upp í heila. ég Og bara gera hvað? inn í blóðrásina náttúrulega Og gera hvað? gerir hvað Hefur pröfað? já, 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 já og hvað gerist? það er eiginlega jafn misjafnt að vera mörg en það sem að gerist er að hugvíkandi hérna, það fólk kemst í hugvíkandi ástand og Sér sýnir það. sko, já, það sér Upplifir sjálfan sig öðruvísi í alheiminum. fólk upplifir sér sýnir og þar sem að gerist líka er að hérna, DMT er eitt það mest bólgueyðandi sem til er. Þannig er til miljónir vitnisburða það að fólk er með eitthvað sjúkdóma, það er með krabbamein, það er hérna með hérna, vefjagigt, alls konar gigt og fer í ayahuasca og allt hverfur. Og þetta svona hefur maður séð gegnum árin, þú veist, hvernig er þetta hægt? Svo var ég á læknaráðstefnu núna til Noregi og þá var hérna doktor með hérna fyrirlestur og sem sagt að sýna okkur rannsókn sem að sýnir fram á bólgu eða þetta áhrif nei, ayahuasca eða DMT. Þannig að það finnst mér alveg ofboðslega merkilegt og skemmtilegt að sjá. Fá svona sönnun fyrir því af hverju fólk læknar svona mikið af ayahuasca. Og Þannig að bólgur eru alvarlegt mál sem að bólgur er alltaf svakalega alvarlegt mál og mikið bólgu ástand í maganum og líkamanum og hérna helst í hendur við eins og þunglindi til dæmis og geðræna sjúkdóma. En hvað gerist því í huganum? Þetta er hugvíkandi, þetta er ekki Já, bólgueyðandi. endla helst ofboðslega mikið hendur, algjörlega. Hvernig þá? Allt sem er í líkamanum helst í hendur, það tengist algjörlega, það er svoleiðis. Og það sem gerist í huganum er að eins og ég upplifa það, nú get ég bara talað frá minni reynslu, að hérna, þar sem að ímyndunaraflið endar núna, þar byrjar eitthvað annað. Og þú getur ekki ímyndað það því að ímyndunaraflið endar eitthvað staðar. Þar byrjar þetta ferðalag og það getur verið alls konar. Fólk getur farið í fyrir líf eða það fer í sitt líf og getur skoða til dæmis atviku í æsku, eitthvað sem kom fyrir og fólk svona almennt fær einhverju svona yfirsýn á líf sitt og á sig og fær svona kannski dýpri skilning á sér og aðstæðum og hérna og skilur Sleppur aðeins betur. út úr svona ego Já. litla heilanum okkar. Já. Það er svolítið svoleið sko. Þannig þetta er andleg upplifun. Andleg. Án þess að þessi trúalega, þetta er svona Já, þetta er tilvistarleg, mann færist tilvistarleg. til tilvistarlega. Já. Og fólk svona, rosalega algengt að fólk svona fari að bara svona vera rólegra, hafa meiri áhuga á náttúrunni, meiri Eftir þessa reynslu. eftir svona reynslu, meiri áhuga á
nær umhverfi sínu, meiri þakklæti, þú veist að hérna Verður skárri manneskjur? Algjörlega, sko, ég held að þessi bara Verður engi verri manneskja og sko, það ekki vímöfni, engin sem að segja, heyrðu, ég ætla að gera þetta strax aftur á morgun og gera það mér meira? Yfirleitt ekki, af því að yfirleitt eru reynslunar það erfiðar og átakanlegar að flestir segja, ég geri þetta aldrei aftur en svo kannski eftir einhverja mánuði, oft eftir hálta og eitthvað svo leist, þá segir fólk herri, ég með langar aftur, ég tilbúin að fara aðeins dýbra þannig að hérna og hvað fólk að leita eftir? Er fólk sem að leita í þetta, er það með eitthvað vanda? Það alls konar áföll, dráma geðraskanir ég til dæmis, sko, mér leið mjög vel þegar ég byrja á mínu ferðalagi en er náttúrulega með mikið tráma úr æsku og bara var en var samt ekki svona Vist, mér leiði vel, veist, ég, hérna... Kom það þá til þín eftir að þú byrjar ferður reynsluna, að sérðu það þá langaði betur? Bara, mér langaði bara að explora þetta og skoða þetta, mér finnst þetta spennandi og áhugavert og ég hef alltaf haft áhuga á svona andlegum málefnum og hérna, og átti fullt af andlegum vinnum og svona, bara hafði áhuga á sig og fór til, hérna, Guatemala, ætlaði bara svona skoða og explora Og þar prófaði ég í fyrsta skiptið og þá svona fattaði ég svona, já, ok, ég skil af því að ég hef alltaf verið mjög harkalega á móti fíknefnum og neyslu og var bara mjög dómhörð og þegar ég heyrði fyrstu microdosing þá var vinkona mín að gera það svona heipa vinkona og Microdosing þá var að taka þetta inn í mjög litlu skömmtum Já, microdosing svepp í svona mjög litlu skömmtum og ég man að ég segi bara, þetta bara spiritual bypassing þetta bara svona heipa leið að bypassa svona En svo prófaði ég þetta sjálf og þá svona fattaði ég fyrir mig svona já, heyrðu, þetta er eitthvað allt annað og svona mín upplifun Þetta er allt annað en víma Já, þetta er ekki víma og hérna bara alla rannsóknar sína fram á að þetta fer ekki inn og neina fíkni vaka og það er hægt að sjá Það var alltaf sagt um ellist ég í ganga að það var enginn sem var ellist ég isti Nei, það er bara ekki þannig sko og hérna og auðvitað Er eitthvað fólk sem að escapear eða flýr inn í þetta en það eru rosalega fáir svona miða við og eins og núna á ráðstefninu sem ég var í Noregi þar var doktor með hérna fyrirlestur sem að segir að 68% af fíklum eða fólk með áfengis hérna fíkn sem að hafa aldrei svara neinni meðferð að 68% ná algjörum bata eftir 3 ár svona MDMA meðferðir sem að er að sýnast vera hvað áhrifaríkst með áfallastreituröskun, kvíða þunglindi og fík til dæmis. Lækni vímöfna síki. Já, það er svona, það er það sem þessar rannsóknir sýna. Og þá er það þannig að þú ert áfengissjúklingur eða vímöfnissjúklingur vegna út af áföllum. Út af áföllum. Þetta getur nekna áföllin. Ef að tráma hverfur úr þér, þá ert ekki lengur áfengissjúklingur. Já, ég meina það er þannig sem þetta virkar að í þessu ástandi, þá einhvern veginn leiða þessi efnumann á þann stað í rótina þar sem vandamálið er, sem að er eitthvað tráma, hérna, höfnunin að vera ekki nóg og vera ekki elskaður, ekki ástarinnar verður sem að við fáum öll eitthvað snert af þessari kjöf í æsku og hérna er svona miserfitt að vinna með það En þetta lítur að það er mjög sterk upplifun því það er náttúrulega þannig að þú getur fengið sko sterka andlega upplifun og orðið breytt sem manneskja það búið að fá þess að breyta sem manneskja svona í venjulugu það þarf eitthvað sko stórkostlegt svona endur uppstokkun á persónuleikanum til þess að breytast. Já, og það eru líka marga manneskjur, bæði hérna hef ég heyrt það, bara sagt og hef ég lesið að fólk hefur sagt, þetta er það merkilegasta og stórkostlegasta sem ég hef upplifað. Þetta er merkilegra en að hafa eignast börnum mín og fólk hefur talað það í skammast mér fyrir að segja þetta en þetta er merkilegra en það. Þannig að þetta eru já stórar upplifanir sem fólk er að fá. Þar maður að vilja verða öðruvísi til þess að pröfu þetta ef þú segir að ég breytist þá er það svona áhætta fyrir mig að stíga yfir þetta því að ég veit ekki hver ég verð þannig að ég þarf að vilja losna við mig Já, sko ég myndi segja hérna, ég myndi ekki segja neinum að skoða þetta nema að kalli á þig en ef það kallar á þig þá er það fyrir einhver ástæði
og samaskapi myndi ég segja hérna, ég óska engum að deyja aðeins að upplifa það sem maður upplifir í hugvíkandi ástandi í réttum aðstæðum með réttu hugafari. Þú veit næstu því svo tímut í leri sem vildi bara setja þetta í gvendabrunana? Sko, já, svona já og nei, en annars samaskapi, ef þetta kallar ekki á fólk, bara þá hefur ekkert með að gera að skoða þetta. Nei. Og, en ef það kallar á þig, þá myndi ég forvitnast og skoða og googla og lesa og sjá. Mm. Vera, þú veist, með opin huga og... En þetta eru alls konar efni sem flokkast undir þetta, ekki bara seiður úr Amazon, heldur Jú. Líka sveppir sem eru kannski tengdari okkar menningu mm-hmm. og líka, hérna ekki, aldsæla sem að notuð á reiftímabilinu og mm-hmm. LSD sem að við tengjum við hippatímabilið. Og ketamín. Já, og ketamín og hérna, hvað, hefur þú farið og kannað þetta allt saman á sjálfur við þeir eða? Já, ég hef gert það. Og hérna... Geturðu útskipt fyrir mér svona munin á þessum endum, hannig að fyrir þann sem ég... Já, sko, hérna, mér finnst svolítið gaman að útskýra þetta á svona mjög einfaldan hátt. Mm. Bara einfaldan hátt, þannig að allir skilja og svo segi bara fólki að endilega googla til þess að skoða betur eða þú vilt fá, hérna, svona meiri... Og pröfa kannski. Hvernig þess að kannski á endanum er svo erfitt að útskýra þetta því að þetta er svo sterk upplifun að þú einfalda útlýstur þín og það sem að maður googlar segir bara... Óbúslega lítið. Ok, já. Þannig að við byrjum að einfalda útskýringin. Einfalda útskýringin, ok, á hverju erum við að byrja? Já, bara sveppunum sem eru hérna á miklubröðinni. Já, sveppunir eru gulljarðarinnar. Þannig að hérna, ef það væri ekki ólöglegt þá myndi ég segja öllum að fór út að tína. Ég hef ekki mikla reynslu að tína sjálf af því ég hef ekki tíma til þess en hérna, ég hef gert það einu sinni og það var mjög skemmtilegt sveppirnir eru ég myndi segja sveppirnir sílósýpin, virka efni í sveppunum það gefur rými eða slakan í taugakerfið og það er svona eins og djúp næring fyrir taugakerfið sveppirnir eru virka svipað æjask og sumir segja að séu svona einsferðalaun og þá verður þetta hugvíkandi ástand þú skilur hluti sem þú skildir ekki, það er eins og þú fáir svona dróna þyrlu yfir sín, yfir sjálfan þig, yfir lífið þitt, yfir þvist, já, það sem þú ert. Og... Er þetta upplifun þannig að þú tengist betur heiminum og umhverfinu, þú ert ekki svona einangruðin í heiminum? Margir, ofbúslega margir upplifa að verða eitthvað neginn, tengt, verða eitt, að verða þvist að þessi... Renna saman við alveg sýttutuna þessi jálfur en svona eitthvað starf á þeim mörgum. Já, og þá hverfur svo mikil þessi tilfinning, þessi aðskilnaður að ég, þú veist, ég er ein ég, þvist, og sem að... Höfnun og... Já, höfnunin og þetta sem að er svo mikil í samfélagin okkar, þessi hérna einangrun og þannig að það er það sem að kemur ósa mikið með svefnum og eitthvað neginn, ég myndi segja ef að eitthvað er í svefnum, þá er þakklæti Það er svona sem að flest sem er óbúslega góð tilfinning það er þakklátur það er þetta bara svolítið glæður þannig að fólk næra sjá lífsitt öðru sig, það fær þakklæti í upplifunar sem það voru erfiðar og svona það sér fær skilningin er þannig að sveppurinn er svona þannig og það er líka, sumir fá óbúslega sínir, sumir sjá svona hérna, svona sækadelik munstur og fraktala og þannig upplifanir, sjá hérna, ég veit það ekki, anda eða einhverjar verið. Getur fólk orðið hrætt? Getur verið neikvæður upplifanir? Já, fólk getur orðið hrætt og það er það sem ég er í læra í náminu mínu að læra hvernig held ég utanum hvert sem er með hvaða efni til þess að manneskjan verði ekki hrætt til þess að fara ekki í þetta ástand sem að við köllum bad trip hérna, halda þannig utanum það. Hvernig getur þú gert það? Þú ert ekki inn í huga manneskuna sem eru á ferðalæðinu? Ég geta með því að æfa mig að, hérna, að læra, að vera lesa og merki já, og skilja efnin sjálf, líka skilja hérna, þetta er svona bara eins og fjallgöngu maður ég get ekki farið með því upp á fjall sem ég þekki ekki, þannig að ég verð að þekki alla leiðir í öllum veðrum og það er svona það sem ég er að gera þannig að það er svona sveppinir. Má ég svo aður að ferði yfir næsta það sagði mér ykkur að sveppinir í Íslandi væri alveg sérstaklega góður, sterkir. Já, þeir eru sterkir. Já, og þeir eru svona best í heimi. Já. og þeir eru sko ég segi að þeir eru svolítið svona eins og villidýr, þeir eru villtir. Það er til dæmis ekki hægt að rækta þá. Það er ekki hægt að rækta íslensku sveppina. Það er mögulega hægt í ykkur svona mjög fullkomnu svona laboratóri en eiginlega ekki.
og þeir eru svona eins og svona villi ég svona ímynda mér þeir eru svona eins og minkur hann er svona hann er svona trickster þannig þú veist ekki alveg hvað skant út að taka áttu við það að sé misjætt hvað eru sterkir og sko það náttúrulega misjætt hvað eru sterkir en þegar þú ert að fara á ferðalag svona þá ertu náttúrulega að taka svolítið marga í einu og það deilist það í rauninni út þannig að það skiptir ekki það miklu máli en það eitthvað svona orka í honum sem svolítið svona óútreiknanleg skilurðu Berserkur. Já, það alveg svolítið þannig svona. Þannig að ég myndi til dæmis ekki mæla með honum í svona byrjanda veist, freka fyrir fólk sem komið með reynslu og orðið svolítið sjóa og skilur Ræður ótefina Já, þannig það með íslenska sveppin okay. Þetta voru sveppinir, Svo það MDMA Já. Og það sem að MDMA gerir og hann ofbóðslega einfalt útskýrt að hérna staðurinn í heilanum okkar sem að varðmennirnir sem að passa okkur sem að eru hérna sem eru svolítið svona on guard og hérna allt á svona suspicious hérna tortryggnir og svona sá staður sofnar og staðurinn okkar sem að okkur líður vel og við erum tilbúin og opin hann vaknar meira það það sem að MDMA gerir í heilanum Þannig að hérna eins og til dæmis MDMA meðferð hefur bara sýnt ótrúlegan árangur í bandarækjunum eins og í Ísrael. Ísrael, bandarækjumenn og Ísrael eru komin lengst í MDMA hérna. Og við hverju eru fólk að taka þetta? Við áfallastreitu röskun, við áfallastreitu, þunglindi og kvíða. Eitthvað sem að fólk hefur bara í erfileikum að horfast í augu við, já, er það sem já, að virkar? Það er, og þá getur þú farið inn í aðstæðir sem að eru annarkvort það óbærilegar að þú ert búin að loka þar til dæmis eins og ofbeldi í æsku, höfnun og misnotkun það eru margir bara með svona reynslu inn í líkamanum á sér en eru búin að grafa hana munin ekki einu sinni eftir henni þannig að MDMA það, svona, það svæfir verðina þannig að það er hægt að fara inn í hvað sem og skoða það frá svolítið svona mjög hlæl stað það fara okkur sem út búin að burðast með alla hefi Þannig að þú skilur þær törskur eftir, Já. Getur hort á atbyrðum eins og var og fengið nýtt mat á honum. Já, og hérna MDMA hérna entaktogen, það empathogenic, empathy samkennt. Þannig að það er eins og MDMA, það bara svona dæli samkennt inn í þig, gagnvart sjálfum þér og öðrum. Þannig að þú fær samkennt fyrir... allt sem að þú hefur gert, alla skömm, alla reiði, alla tilfinningar og þú fær samkennd til annara. Þannig að kemur bara svona, ímyndaður bara svona rosaleg samkennd inn í öll samskipti, það breytir öllu. Og það það sem að MDMA gerir og eins og rannsóknir sína fyrir það sem að áhuga, ótrúlegur árangur fyrir hérna hermenn í bandarækjunum með áfallastreituröskun sem eru búin að náttúrulega upplifa bara rosalega atburði, fólk sem með martra alla nætur, sefur ekki og hérna, að það nær að fara inn í þessa atburði, fara yfir þá, fyrirgefa, sleppa tökum, þvist, og það það sem að MDMA gerir. Og þú gerir þetta kannski tvisvar, þrisvar, og svo gerir þetta ekki meira. Já, sko. En hérna, þú breytist við þessa reynslu? Þetta breytist algjörlega, og það líka sem að hérna, þessi efni gera, að þau, hérna, örfa neuroplasticity. Neuroplasticity í rauninni teygjanleikinn í heilanum okkar, svona, hérna, sem andstæðan við stöðnun. Og til dæmis á, sinna, þegar fólk tekur mikið af sílósýpin eða mikið af hérna, ayahuasca, það verður svona ofur ástand í heilanum og það eru líka rannsóknar sem að sína það að allar taugabrautir, að tauga endar, þeir fara að lifna við og fara að tengjast. Þannig að þetta svona ekosystemið sem að heilin það tengist betur og í betra sambandi og samskiptum. Og meðan þú ert í ástandinu. Svo ertu bara normál eftir. Já, svo náttúrulega eftir á, þá hafa orðið tengingar sem að til dæmis slitna ekki. Þetta svona eins og kindastígur, búin að ganga sama kindastígin alla ævi, þú veist, ég ekki nóg góður, ég svona og mamma elskaði mig aldrei nóg mikið og hérna. Og síðan í til dæmis svona upplifun, þannig er það poppast upp úr þessum farvegi og mynda nýja heilabraut sem segir, vá, ég er svo fullkomlega heill og ég í lagi og ég góður og snjóar yfir hérna þessa, þannig að það svolítið svona
einfalt útskýrt. Ef þið tekst að taka þessa upplifun og láta hana vera leiðsögnum nýtt líf, það er náttúrulega möguleiki að þú bara haldir áfram að lifa lífinu eins og þið er og færir aftur í gamla kittastíðin, ekki? Jú, algjörlega og þess vegna er mælt með hérna, eins og í hérna, allar stærstu rannsóknunar, allir stærstu háskólanir úti, það er alltaf verið að tala um svona þrjú sesjón, svona þrjár meðferðir, en alltaf samtöl fyrir og eftir við fagaðila. Hvaða farangur er ég með? Hvaða hef ég upplifað? Hvernig líður mig núna? Hvað erum við að fara með inn í ferðalagið? Hvað sá ég? Hvað upplifði ég? Hvernig vinnum við úr því? Og svo er kannski næsta sesjón eftir mánuð eða það getur verið tvær vikur. Ertu ennþá fyrir utan kindastíin eða ertu byrjar að leita ágaftur? Já, það er svona, já. Ok, við erum svo mörg efni, þú voru að fara í næsta. Herði, næsta er hérna, hvað, ellist ég? Ellist ég er meira svona, sko, sveppurinn. Ég myndi segja að hann sé rosa mikið svona tilfinningarlega, hann er svona, ég sé hann sé svona vinnukall, hann er svona, nú fyrir við að vinna. Og svona vinna í hérna öllu trámanu. Ellist ég er meira svona, hvað, ekki kognitív, en það er eitthvað neginn, svona universal tenging einhvern veginn, það er meira þannig þá svona og kíkir inn í einhverja veröld sem er næstu því utan því já, eiginlega sko og þú veist, og þá er fólk rosa mikið að svona sjá og skilja hvað við erum í rauninni ofboðslega lítil en líka stór og allt þetta svona existential spurningar það er svolítið mikið sem að allir stið hjálpar fólki að sjá og finna hver er ég og af hverju er ég hérna, tilgangurinn og ekki það kemur alveg með sveppan líka en svona, það er svolítið svona munur en allir stíðin trippið er líka miklu lengra, það er kannski svona, það getur verið 7-12 tímar sem er svolítið svona langt, sko. En það er mikið álag á hugan. Já, það getur verið mikið álag. Þannig að hérna það er svona kannski En þú hefur nefnt svona að það geti hjálpa við tiltekna hérna við tráma og áfallastreitur og sko, hvað, hérna, hver ætti að fá sér allir stíð? Hver? Ég myndi líka segja allir stíð sér svona framhalds. Að því að hérna, þegar maður er að vinna í therapy og svona, þá er þess að erfitt að sitja yfir einhverjum kannski 12 tíma. Þannig að hérna, ég myndi segja að fólk ætti að fá sér ellist ég. Þau getur gert þetta einn. Já, þau getur gert þetta, ég segi alltaf með einhverjum, alltaf. Þannig að þegar hérna, þegar makinn getur sitið yfir þér eða einhver vinur eða eitthvað svona, að þá hérna er komið að ellist ég. Komið að vinn. Já, já. Þú nennir að vera með verið 7 tíma. Ok, hvað er næst? Það er næst í ketamín. Ketamín alltaf er notað hérna búið sjúkrás í verkjameðferð og ketamín er meira svona dissociative og hérna sumir uppljóð svona eins og er bara svona fara úr líkamann svona aftengjast einhvern veginn ketamín er það sem að er hvað virkar mest við til dæmis eins og hérna svona þegar fólk er í sjálfsvíks hugsunum það er virka ketamín sterkast þar og það virka líka mikið á verk í líkamann, svona líkamleg einkenni, líkamleg verki svona psychosomatic einkenni þegar fólk er til dæmis með langvarandi streitu eða, já og sko ketamín virkar bara ofboðslega vel á þetta allt að svipuðu leiti en til dæmis eins og ketamín það er til dæmis hægt að sprauta því í vöðva það er hægt að sprauta því í æð eða taka það í nefið og til dæmis er ketamín notað á djamminu og tekið nefið sem að ég skil ekki, það meðst það mjög hérna, en ég hef fengið ketamín til dæmis bara í hérna, sprautu í lærið, í vöðva og þá er það svona klukkutíma svona eins og háls svona ferðalag þar sem að og þetta er öll þessi efni hafa eitthvað sama essens það er að fara inn í rótina, í þvist, og það er bara líkaminn veit hvað er að, hvað kom fyrir, þannig að þetta er allt í líkamannum. Það fer náttúrulega inn í þína persónu og þína sál eða hvað við kallum það, já. Og þar leiðandi náttúrulega, það fer ekki annað, nei, þú verður ekki önnur.
Nei, þannig að öll þessi efni hafa það sameiginlegt, sama hvað það að það farið í rótina í það sem í gangi hjá þér. Veistu, það einhvern veginn svona... Ertu með fleiri efni? Sko, maður sjá, já, svo hérna efni sem heitir DMT, hérna efnið í ayahuasca, það þetta reykja það til dæmis. Og það kallaði spirit molecule, þegar maður hérna reykir það. Og þá getur reykt það og þá ertu bara komin á bara kannski 20 sekundum. Hvert? Já, það spurning. Það nefnilega, það veit enginn sko hvert maður fer. En yfirleitt fer fólk og upplifir eitthvað sem maður merkilegt fyrir það og það færa eitthvað svör, færa að sjá eitthvað. Og svo og sjamanísk upplifun ykkur. Já, þetta alltaf svolítið svona oft svona sjamanist og og ég myndi segja 95% af þessum reynslum eru óútskýranlegar. Og það eiginlega svolítið þannig. Þetta við fyllt náttúrulega manninum lengi. Já. Og þarna eru upplifanir sem eru svo skilaboð handan og alls konar svona þetta flókin svona menningarlegur heimur og renna sama við alheimsvitundina, þetta eru upplifanir sem eru nátengdar hérna trúabrögðum og ég fyrir svona prestdómi og öðru slíku. Þannig að Já, ég meina, ég hef setið í ayahuasca við hliðin á rosalega hörðum atheista, hvað sem var? Já, trúleysingja. Trúleysingja, ofboðslega harður. Já. Og hann bara hitti Guð og þeir hittust og áttu... Þú getur ekki haft andlega upplifun á þess að síða trúalega upplifun. Já, já, algjörlega, sko. Og þú nefnir svona tilvistarleg að flytja sig til í heiminum, losna þessu frá egoinu og upplifa það raunulega stekkar við það, sem eru auðvitað það sem að egoisti geti haldið. Já. Þetta eru tilvistarlegar upplifun á þess að síða beint trúalegar. Já, og svo hérna algjörlega og yfirleitt eru þetta tilvistarlegar upplifanir og að heita Guð er náttúrulega ekki Jesú Guð sem að við þekkjum úr hérna þjóðkirkjunni. Nefna hann komið til þín. Já, nefna það, já. Þannig að það líka jafn svona misjönt og við erum mörg sko. Og hérna að heita Guð, hver er Guð í mínu lífi? En þessi trúleysingi sem út að lísta, hvaða Guð heitti hann? Já, hann heitti bara einhvern Guð sem var einmitt bara... Guð er hann. Ha? Það er yfirlega þannig að fólk heiti Guð sem að henda því. Já, bara eitthvað Guð sem að hérna var bara, hvað, akkur er þetta hafna mér? Því ég er þú og þú ert ég og hérna skilur alls konar svona. Það fólk heiti, maður er þekkir engin dæmi þess að fólk hafi heitt Guð sem að kunni ekki við. Já. Sittu uppi með leiðlega Guð. Það er ekki dæmi það. Nei, það er ekki. En það sem hefur verið, þetta er mikið mynd að fjalla á allan heim. Eitt af því sem hefur verið að tala er að nú eru ykkur í alveg fullu við að finna ykkur að leið vegna þess að þetta eru náttúrulega efni sem að það er ekki hægt að fá einkaleifa þessu. Þetta er bara til í náttúrunni. Það er ekki að fá einkaleifa náttúrunni. Þótt að menn reyna það. En þá eru menn reyna að búa alls konar til að setja inn í eitthvað svona meðferðaform og mikill kraftur. Með rannsóknirnar á þessu eru oft frá lyfjafyrirtækjunum sem er reyna að lemja þetta inn í eitthvað sem að þau geta síðan fengi einkaleifa á. Hvernig upplifur þetta? Á þetta vera eitthvað sem að við eigum bara eiga sem fólk og almenningur og menningin okkar eða viltu sjá þetta þróast yfir því að verða hluta heilbrigðiskerfinu? Bara bæði. Ég trúi að þessi pláss fyrir bæði og bæði hérna eigi að vera því að það er alltaf rosalega stór hérna hluti af fólki sem er hrætt við þennan heim sem er svona náttúrulegur trúur ekki á hann og þetta er eitthvað skrítið og sjamanist og sá og það mun aldrei breytast hérna, viðst, náttúran hún bara sér sig sjálf og mun alltaf halda áfram en svo finnst mér bara frábært að þessi efni verði gerð þannig að hérna Jón og Gunna og hver sem er geti fengið að komast í þau í töfluformi og treyst á þau Þannig að mér finnst hérna, ég trúi því að þessi pláss verið bæði. Já. Og það sé og bara... Og kannski eitthvað á milli kannski. Já. Men að því að tala svona, nú fólk að labba alltaf til Compostela, sem að virkar eins og að sé trúalegt. Já. En fólk náttúrulega fær bara heils og leiðinni með því að vera úti í náttúrinu og vera að labba og vera eitt með sjálfum sér og hugsa. Þannig að það er líka til svona, það er ekki annað hvort að vera í einhverju sjamanískri hippastemmingu eða bara í klínískri, Nei. Það er eitthvað svæðið annað milli. Og svo náttúrulega er það bara þannig að þegar hérna sílósýpinn sem er sveppurinn er komin í hérna lyfjaform og þú getur fengið upp og skrifað hjá lækninu þínum, sílósýpinn, þá kannski finnst þið bara allt í lagi að hérna tína sjálfur sveppi
og þurka þá og setja þá í hylki og taka þá og þú þarft ekki að vera hippi fyrir það en þú treystir því að hérna, þetta efni sé í lagi þannig að fullta fólki sem að þorir ekki að koma nálægt þessu eða vill ekki koma nálægt þessu að þetta ólöglegt og ekki búið að hérna, rannsaka það og það ekki almennt viðurkennt já, ekki almennt viðurkennt þannig að ég bara fagna því þó að sé mikið af fólki sem hrætt við þetta alltaf umræðin að lyfjafyrirtækin vilja taka yfir allt það við getum ekki stjórna því þau eru bara það sem þau eru og þau gera það sem gera og fólki gerir sína það sem það gerir það, ég sé það þannig En getur verið að þú lýsir þessu mjög sterkri reynslu og fyrir því persónal líka að þú upplifir þetta út af þessari sterkur reynslu að sama hvert vandamálið að hugvíkandi efni sér lausnin að þú ofmetir hvaða gagnir þetta kunna gera út af því að það hefur gert þér svo vel Þú kannar kannast við það meina ég persónulega? Já, og bara þeir sem eru í þessari hreyfingu að það sem að það hefur hjálpað þeim svo mikið að það sé verið að boða það að þessi leið sé lausn á kannski hlutum sem að Já, ég meina það auðvitað getur það verið, alveg eins og eitthvað annað sko. Það því þetta upplifun og þú vilt boða út fagnarreinandi það því þetta gerði þér svo gott. Já, já, auðvitað getur það verið, algjörlega. Herðu, en þú ert búin að stofna félag. Já. Og hvað heitir félagið? Það heitir hugvíkandi, félag áhuga fólks hugvíkandi efni og rannsóknir. Og hverju þurfið þau að vera í félagi? Hvað ætlið að gera í félaginu? Sko, ég bara stofnaði þetta félag því að ég var hérna út í Noregi á þessari læknaráðstefnu og þar var danska félagið og sænska, norska og finnska. Það komið svona félög. Já, já, það eru svona félög og í þessum félögum eru fagfólk, sálfræðingar, geðlæknar og læknar og áhuga fólk. Og hjá þér? Hvað segir þau? Líka þessi blanda hjá þér? Já, já. Þannig að hérna, og ég er að halda þessar ráðstefnu í janúar næsta ári svona meðferðir með hugvíkandi efnum og þá þurftum við að vera með félagin alltaf líka á Íslandi. Til að geta haldið? Nei, alls ekki til að, en bara, veist, það kallað svona þess aðgætala grænisan sem í gangi, það mikil vakning og miklar umræður, þannig að þarf að vera vettvangur fyrir almenning sem að faglegur til þess að leita sér svara. Bara fyrir hvert sem sem að hérna, bara hvað þetta sveppatóð sem allir á dagum? Þetta fólk þá bara til þess að hafa sambandi við félagið og... Já, bara félagið þar sem að við munum gera að leggja áherslu á fræðslu og kynna rannsóknir sem að eru faglega rannsóknir sem gerðar í háskólum í Bandaríkjunum að hérna vera með bara mikið af fræðslu fyrir fólk þannig að ef að fólk að heyra af einhverju hérna varðandi hugvíkandi Já. Þá getur það bæði leita til félagsins til þess að fá svör og fræðslu. Ég kíkti á síðuna hjá okkur og það var ráðstefna sem að verður eftir áramótin og ég ekki sérfræðingur í þessu málum en ég var alveg gáttaður í sáta mér finnst þetta að vera bara eins og heimsliðið mætt þannig einhvern veginn Já. Og mér finnst þetta bara stórkostlegt að sjá þetta komið til Íslands nýr í, á þetta í Hörpu Já. Og það ekki hægt að stilla upp betra liði heldur þetta. Það vantar eitthvað hann það. Nei, eiginlega ekki. Jú, það vantar liðin Stanislav Grof. Já. Hann uppáldi mitt. Já. En hann var hérna, hann ekki, líkamlega ekki vel á sig hérna, þannig hann gat ekki komið. Þannig hann svona draumur minn, sko. Já. En af því að við erum að hérna, þú ert að fræða mig já. Og hlustöndur, má ég labba með þér aðeins yfir sko fólki sem eru að koma? Já. Þannig að koma myndir að þeim, hann kemur fyrst mynd á honum Michael Pollan. Já. Þetta nú maður sem kom til Íslands áður og kom hingað til að taka á móti verðlunum Yoko Ono, held ég, eða John Lennon verðlunum, fyrir skrif sínum mat, en hann mikill áhuga maður þetta svið og ég held að fólk geti farið inn á Netflix og sé fína heimild að þetta eftir hann, eða ekki? How to change your mind, já, rosalega spennandi og skemmtilegir. Mjög skemmtilegir. Þetta er merkilegur maður, hann blaðamaður frekar heldur en kannski sérfræðingur í... Hann sko blaðamaður og hann held ég eitthvað svona matar hérna, hvað hann? Svona, hann eitthvað matafræðingur. Já, hann byrjað að skrifa mat já. Og skrifaði svolítið hvernig maturinn hefur breyst og hefur gríðarlega áhrifa mikill meða við það að hann sko blaðamaður af því hann ekki sérfræðingur og hann hefur leitað náttúrulega upp í ótrúlega áhugaverða bændur í Bandaríkjunum og víða og hann svona, hann hleypir í gegnum sig hann fræðir fólk upp hann ekki sérfræðingurinn, en hann mjög klókur í því að koma sínu að framfæri. Já,
Og hann bara, hann hefur áhuga einhverju og hann hefur gaman að segja frá því og hérna og gerir það vel. Næstur líka Íslandsvinur, hann hefur komið inn áður, Gabor Maté. Já. Þetta náttúrulega svakalegt gúrú. Já. Hann, og hann hérna, og hann náttúrulega ekki sko mikið psychedelic, en hann náttúrulega með reynslu af því og það breytt líf hans. Hann fjallar mikið tráma og áföll. Já, og allt snýst þetta í rauninni þó að ráðstöndunar sé psychedelic, en það snýst allt tráma. Þetta snýst alltaf að hver manneskja nálgist sinn kjarna og nái að komast að sínu tráma og vinna orði. Já. Síðan kemur Rick Doblin. Já, byrjaði sko hérna, þetta byrjaði með honum af því hann einn kennaranum mínum. Já. Og Rick Doblin sem sagt, sá sem að er leiðandi í MDMA hreyfingunni í Bandaríkjunum og hann með MAPS sem er Multidisciplinary Association for Psychedelic Studies í Bandaríkjunum og hérna hvað hann búin að vera, ég manna það ekki 14 ára að berjast fyrir lögleðingu MDMA og hann var að kenna mér ekkert tímann fyrir árið eða einu hálfu og ég spurði hann hérna myndirðu koma til Íslands að ég myndi halda ráðstefni og hann sagði já, auðvitað og svo fór þetta í gang og ég sendi fyrst á hann sagði, herði, ég að vera með ráðstefnuna og meinti hann já við þá já, já, hann meinti já við og hann sagði strax já og þegar hann sagði já, þá sagði bara allir hinn já þetta þeir vilja vera með honum já. Þetta mikill frumkvöðl í þessari reyfingu síðan kemur Júlía Holland já hérna, hvað kannt að segja mér hana? Herði, ég get ekki trektur hana en okay. Hún var nefnilega bara bætast við að því að hún vinnur með Gabor og það vil ég allir vera með þannig að það að fólk að koma til þín og spyr hvort það með yfir á ráðstöfni það er svona núna og hún bara var að bætast við núna í síðustu viku okay. Þannig að hérna, Daniel Slosser hún með hérna Vista, hún hérna hvað heitir hérna þau eru sérst að framleiða sílósýpin, svona synthetic sílósýpin og hérna hún var með fyrirlestur úti í Noregi á ráðstöfninni þannig að, já. Já og þá kemur Bensessa, hann er sko ótrúlega skemmtilegur, hann er búin að vera ketamín therapisti í 30 ár MDMA í 15 ár og ef þú hlustar á fyrirlesturinn hans MDMA, þá ert þú að fara að leita að MDMA vikuna eftir Þetta er sölumæður Þetta er sölumæður Nei, hann bara, hann svo kraftmikill, hann svo passionate hann bara svona, hann hrífur alla með sér og maður var bara ástfangin að hlusta á hann hann rosalega skemmtilegur Og við erum ekki, þannig kemur eitt sem að geti verið sjaman Heri, þetta Will og hérna ef að þið horfið á hérna Goop þættina með Gwyneth Paltrow þá hann sérst, hann geðleiknir og hann sérst geðleiknirinn sem var í þeim þáttum og hann vinur Gabor Maté og það svo skemmtilegt með Will að hann hérna var að koma til Íslands núna í fyrrasumar og hefur mikinn áhuga á hestum var að googla Ísland, googlaði psychedelics fann ráðstefnuna sendi í okkur e-mail og við urðum vinir þannig að hann að hérna flytja til Íslands í janúar og hann verður sem sagt hérna með Gabor bara hérna hann sagði okkur heldur hann sé að flytja til Íslands og það hestum örgla Eru það fleiri? Já, hérna Sergi og hann var aðal fyrirlesurinn út í Sviss því ég var þar á ráðstöfninni og hann sem sagt, ég held hann sé svæfingalæknir já, svæfingalæknir og hann sem sagt með ketamín klínik í Þýskalandi og svona algjör ekki til að svæfa fólk heldur til að hjálpa fólki við hjálpa fólki með tráma hjálpa fólki með þunglindi áfallastreituröskun og með ketamíni, þannig að hann rosalega flottir og skemmtilegur þannig að hann kemur ok, við erum ekki búin Nei, Benjamin Ryan já, hann hérna, ég fann hann á Instagram hann svona hann svolítið svona stór á Instagram og gerir svona mjög skemmtileg vídeo og hann hérna, ég man ekki hvort hann eitthvað svona neuroscientist en að gera MDMA rannsók á músum og ég man ekki hann í ykkur háskóla, svona og fínum háskóla Þannig að ég fekk hann í Stanford. Stanford. Það verður ekki mikið fínna það. Nei, nákvæmlega. Þannig að hérna, þannig að ég fekk hann bara hann ekki merkilegur í psychedelic heiminum, hann ekki stór í psychedelic heiminum, en mér langaði bara að fá hann. Þú veist bara þetta er svona shopping á Instagram. Já, já, bara svoleiðis. Svo hérna Sherry Walling. Já, hún sem sagt hérna
hún er tengd í gegnum öldukarinn sem er að halda ráðstöfuna með mér sem, að, og, sem hefur haldið svona fyrirlestra svona sjálfstykkingarsýr fyrirlestra. Já, og hérna, þær þekkjast í, út í New York og Sherry var með eða með fyrirtæki í Kanada sem var svona hérna svona psychedelic therapy og svona hérna já allavega hún er smá svona psychedelic stjarna í Kanada. Já. Þannig að þú komið með svæðisstjörnur þarna. Já. Dr. Erik Vermetin, hann já. Er vinur Rick Doblin. Og hérna hann bara fékk að koma Rick sagði bara hann þarf að koma okay. með. Já. Já. Það ég held að við séum með tvö í viðbót. Já og það síðan hérna og Eritso. Já, David Eritso hann var líka svona einn aðal fyrirlesarinn úti í hérna Noregi, hann danskur. En býr út í Bretlandi og í hérna einn af aðal mönnunum í held í Mind Foundation sem að Ben Sessa og fleiri. Svo kemur Kelsey Ramsten í lokin. Já, ég man ekki alveg. Hún líka tengd í gegnum New York tengd. Og við verið að fara á svona ráðstöfnur víða heim. Já. Ertu ánægð með þína? Stendst þú samanburði það sem varst í Noregi og Sviss og það sem að við fara annars þar? Já, algjörlega. Er það bara það fínasta sem að? Sko, svona... Já, hún er allavega svona, hérna, mjög fín og ég vildi gera þetta og, og bara réðst í þetta og fekk með mér, hérna, óbúslega flott fólk að gera þetta með mér og einhvern veginn þá bara var þetta svona og þetta fólk. Og það sem að ég gerði, að vaksa einhvern veginn? Það sem að ég gerði að ég skrifaði bara 50 uppáhaldsnöfnum minn í psychedelic heiminum og ég bara sendaði alla. Já. Og ég byrjaði á Rick Doblin, hann sagði já og þá gæti ég sagt við allar Rick ég bara segja já og þannig að hérna Þetta er gamalt triks að fá toppin fisk og ringja efstu bjöllunni sko, það sögði allir, nú er hann anna, sko, og þá vilja allir vera með Já, eða þú veist, það bara var svona hann var svona næst mér sko og hérna, og já Til hæmingi með þetta. Takk fyrir. Og hérna, takk fyrir að koma hingað og fræða okkur svona mikið um þennan áverðasvið. Já, ég elska að fræða þetta og það líka það sem að samtökin snúast það að fræðast. Þess, þú getur hlusta allt sem ég segi, en ég segi ekki gleypa við þið. Farðu síðan og googlaðu og skoðaðu. Hérna... Ég býst við allir sem að hlusta okkur síðan mitt að gera það. Já. Neti þetta. Já. Sjálfur. Já. Algjörlega. Kæra þakkir.